Adtul-tuloy ti press corps. Nalpasen iti naaramid nga inspeksyon iti amin nga barangay iti Iliamag Singal Ilocos Sur para iti panakapili iti cleanest and greenest barangay. Adto iti report ni press corps Lurly Bunag. Nagpinalan iti panagpasyardag iti kameng iti Committee on Environment para iti 4th quarter inspection iti Clean and Green program iti Iliamag Singal. Inaramid iti grupo daytoy every barangay tapno makita iti talugading iti kada barangay. Ket ditoy da nga inbasa iti kinalaing ti tumunggal maysa nga makipagpartisipar kas cleanest and greenest barangay. Ti daytoy evaluation mi ti Clean and Green data madam daytoy madama iso daytoy ti 4th quarter, last quarter daytoy. After the evaluation, i-schedule min to ti awardingan kada ti malpas laki din. Compute tayo na grades nan, i-release min to mo ti results nan, sundo na jet awarding min. Manam na mga malpas itang aldaw iti panag-compute dagiti miyembro iti puntos dagiti barbarangay. Ket umay nga lawas maaramid iti awarding no sino dagiti mga bak. Nagudwa iti duwa nga kategory daytoy nga pasalip. Category A dagiti adda iti population areas, ken category B dagiti adda iti eskwelaan. Bale 90% na naman to pa mula barangay dati kami malpasan. Di nauding inspection niyo sir, sino tinangabak iti dati barangay level sir? Barangay level man ko San Ramon. Ti category A. Ti category B Panay Norte. Makita met iti gagar iti tumunggal barangay ang makipagpartisipar iti daytoy nga banag. Dito partisipasyon may kita ti kilinan giting ko kat ti munisipyo ma'am. Makiko-coordinate kami ting ganati kabala mi mata nga kitintinulong ganito ka programa da. Lurly Bunag, Core TV News. Talo aldaw laing ti palabasen sakbay ti Pacquiao Marquez ket adon ti prediksyon manipod kadagiti pada tayo nga Ilocano. Adda mangibaga nga abaken ni Pacquiao ni Marquez. Babaen ti knockout ken addamit dagiti mangibaga aday tuyen ti panakaabak ni Manny Pacquiao. Maangay ti laban ni Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez inton Domingo, Philippine time sa Las Vegas. Daytoyen ti maikapat adaras nga agbugsing dagiti nadakamat a boksingero. Kabayatan iti shooting dito'y probinsya iti maisa nga entry ti Metro Manila Film Festival 2012 movie. Si Agimat, si Enteng and Me, sa Dinoa nagkakaduaan da Bong Revilla, Vic Soto ken Judian Santos. Naapresyar dagiti kas iti kinapintas dagiti spots dito'y Ilocos. Ti damag bituen manipod ken ni press corps Chris Alicante. Tunggal dumteng ti bulan ti Disyembre may sa kadagiti pagliwliwaan dagiti Filipino ket iti panagbuya iti sine. Daytoy petsyempo ti panaglukat ken panangrugimanen iti may sa kadagiti kadakkelan nga annual film festival. Ditoy pagilian nga isu ti MMFF wenno Metro Manila Film Festival. May sa kadagiti 8 asimrek nga entry ket iti si Agimat, si Enteng and Me. No sa dino ang nagkakaduan dagiti nagdadakkelan nga artista kas ken ni Senator Bong Revilla, Vic Soto ken Judian Santos. May palagip nga dinapalpalabas sa tawen at daan iti bukod wenno solo dagiti a film no sa dino isu damet lay iti bida ken pudno api matok kadagiti Filipino. Ngem na idumduma itatawen agsipud na nagtitipon ken nagkakadwadan dagitoy iti maymaysa a pelikula. Pudno met nga adu ti may pagpanakkel nga spots dito ti probinsya ti Ilocos. Agsipud ta may sa ti Ilocos tinapili da apakairamidan kadagiti scenes nga aramiden da. Numantay bise dagitoy na swerte lata nakapatpatan ti news team dagiti sumagmamano akas ken ditoy anakunada ang mapresar dala unay iti Ilocos. Saan lay dagiti napipintas nga spots no diket dagiti Ilocanos. Well, masaya at talaga namang mga tao dito very accommodating at talagang yung suporta at napaka-peaceful at sigit sa lahat, napakaganda ng lugar nyo. Iba talaga ang Ilocos Norte. Maganda. Ilang araw na kami rito nila Senator Bong at Juday. Hindi namin nararamdaman yung trabaho tsaka yung init dito sa disyerto. Kasi maaliwalas, maganda sa paningin at yun ang gusto naming makita nila sa pelikula. Iti dayto a pelikula si Agimat, si Enteng and Me ket may sa fantasy action movie ang may pabuya kadagiti teatro amang ruginton mismo kaldawan ti Paskwa aging kenton baro atawen 2013. Para iti damag bituen Chris Alicante, Core TV News.
Gagayem ken kakabsat day tamanan ti pakabuklan dagiti damag anasagap iti Core TV News Team iti dayto nga aldaw ti Huwebes. No adas question when no reaction yo, bisitahin lang ti website ti Core TV www.stayingcenter.com. Mabalinda kami met nga i-like iti Facebook www.facebook.com/coretv10 or follow us on Twitter www.twitter.com/coretv10. Ti press core met ket mabuya iti Core TV ken simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tandaanan 19 days laengen ti palabasen Pascual. Ti pagayam yo ang nagipadamag ni Sel Benitez na imbag nga orasyo.